¿Sabías que Disney tiene una actividad mágica y gratuita todas las tardes? Solo parqueas en el Orange Garage en Disney Springs y tomas un bus gratuito que te lleva directo a los hoteles de Disney. En el World Walk, todos los días de 6:30 p.m. a 7:30 p.m. te espera una fogata encantadora. Lo mejor, los niños están seguros porque un cast member de Disney les explica cómo hacerlo paso a paso. Disney te regala el palito y los marshmallows. También hay un combo extra con galleta de Mickey y chocolate, pero lo gratis ya es delicioso. Así que ahora ya sabes, la próxima vez que vengas a Disney, regálale a tu familia una tarde mágica que nunca olvidarán, porque ser mamá también es una aventura.